Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Au vakabula, au veikidavaki, au vakayadra tiko yani kei Viti raraba ena mataka ni siga edaidai. Vakayadra tiko yani kei na vuvale vakaperesitedi, Jioji Konrote kei na nomuni matavuvale. Vuvale vaka-Prime Minister, Voreqe Bainimarama, kei na nomuni vuvale. Kei kemudou na Cabinet Ministers, le 12, le ciwa na Assistant Ministers. Le 21 na Permanent Secretaries, na ito ni veisaqa. Kemuni sarasara tiko beka mai na mataka nikua, ni dau nanamaki mai. Kidavaka tiko nomuni bula ena yaca ni Gone Turaga vinaka o Jisu ena mataka nikua. Vakabula tale ga ki na yasana e 14 ni noda vanua, nomuni bula na turaga bale, na marama bale kei Viti, ni sema tiko mai, ni dau nanamaki ena porokaramu vaqo, 11 ki na 12 ena veimataka, Moniti ki na Vakarauwai. Au sa veikidavaki tiko yani. Au veikidavaki tiko yani vei keda na lewe i Viti, vanua ni cakacaka, na vanua kemuni dui sema duidui tiko mai kina. Vei keda na lewe i Viti sa da lai tu mai i valagi, da lako tu vakaqito, da lako vakacakacaka, se da lako vakagade, se da lai tao tu ena vuku ni COVID-19. Ko e tarai Viti, tarai vuravura tiko na gauna oqo. Au vakabula, au veikidavaki vei kemuni ena mataka ni, vinaka vakalevu na nomuni solia nomuni gauna, nomuni dau sema mai ena mataka ni siga nikua. Na Miracles Do Happen program. Ena veivakarautaki, cakacaka mana, veivakarau, veisotavi kina na Kalou. Vakanuinui tiko vei keitou na italatala veiqaravi na mataka nikua, nomuni leqa, kemuni na text mai, ni na qiri mai. Se leqa cava e kau mai, rauti Jisu vakavinaka. For the nona iTaukei speakers, I would like to take this time and the opportunity to welcome you in the mighty name of Jesus Christ, our Lord. Wherever you're joining us from, from Europe, from Australia, from New Zealand, from America, or from wherever, whichever side of the globe you are joining us, we would like to take this time to thank you and also welcome you in the mighty name of Jesus Christ. Here locally, if you're joining us from your office, from your app of your telephone, or from your car, wherever you're joining us from, we would like to take this time to welcome you. Me vaka na kena ivakarau, ni se bera tiko ni dau tekivutaki na dau masulaki liu na lotu, na vanua kei na matanitu. Ni bera ya, na vakavinavinaka levu na vuku ni veiliutaki na volavola ni Mai TV. Vakavinavinaka vei Stanley Simpson na director, vaka kina vei na CEO, o Miss Pastor Rachel Vulaono. Na vuku ni biu vata e dua na ituvatuva vaqo, veimasulaki, na kena imatai, na kena isevu i Viti, na noda vanua, me dau masulaki kina na leqa, na matavuvale, na lotu, na vanua, na ka kece ga eda kauta mai. Kauta mai vua na Gone Turaga o Jisu. Vakavinavinaka na ivatavata vinaka oqo. Sega ni guilecavi. Qase levu ni soqosoqo lotu, na New Methodist Christian Fellowship. Talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Kena sa mai vakavatukana, sa mai cici, sa mai va tiko oqo na kena qaravi tiko na veimasulaki ena veimataka. E aua ni 11 ki na 12. Au veikidavaki tale ga vei keitou na italatala, keitou veiqaravi tiko yani na mataka nikua, kidavaka tiko na bula ni talatala qase Namuloilagi, mataka nikua, na bula ni talatala qase Varo. Keitou na veiqaravi tiko na mataka nikua. Vaka na kena ivakarau, dau masulaki tiko i liu na vanua, na matanitu kei na lotu. Ena veiqaravi tiko talatala qase Namuloilagi ena vuku ni vanua, talatala qase Varo ena vuku ni matanitu, ena qai veiqaravi tiko ena vuku ni lotu. Sa sureti sara tiko na bula ni talatala qase me liutaki keda tu ena vuku ni kena masulaki na vanua. Tou vosa mada na masu. Jiova, keimami tacake vei kemuni na noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka na noqu Kalou na nomuni loloma. Vinaka vakalevu Jiova na ivatavata vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki ena mataka saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova na nomuni loloma, e kaya na daunisame o Tevita Turaga. Ni se bera vakadua ni mudu na nomuni loloma noqu Kalou ena mataka saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova na icegu ni bula o ni vakarautaka ena mataka ni siga edaidai noqu Kalou. Turaga, keitou tacake yani vei kemuni Jiova, cabori vei kemuni Jiova na vanua o Viti na noqu Kalou ena mataka saka ni siga edaidai. Kemuni saka Jiova na Kalou ni bulia na vanua o Viti. Kemuni saka Jiova na Kalou ni veivasulumi ena vanua o Viti na noqu Kalou. Na kena veiliutaki Turaga, na kena veituraga ni veitokatoka, na veituraga ni veimataqali Turaga. O ni lewa, o ni vakatori ira kina noqu Kalou ena mataka saka ni siga edaidai. Turaga, na yasana saka e 14. Sa cabori vei kemuni Jiova na noqu Kalou na yasana saka e 14 Turaga. Turaga noqu Kalou, na yasana vakaturaga o Cakaudrove, o Bua kei Macuata. Yasana vakaturaga o Lomaiviti na noqu Kalou. Yasana vakaturaga o Kadavu. Yasana vakaturaga o Naitasiri, o Rewa na noqu Kalou, o Ra, o na noqu Kalou o Ba Turaga Jisu, Nadroga, Navosa, o Serua kei Namosi Jiova, vaka kina Turaga o Rabi Turaga, o Rotuma na noqu Kalou. Tamaqu ni qai veiliutaki Jiova, Tamaqu ni qai veimaroroi na noqu Kalou ena mataka saka ni siga edaidai. Na nodra bula saka na veiliutaki Jiova, na turaga ni veimataqali, na turaga ni veitokatoka. Tamaqu, mo ni veiliutaki koi kemuni Jiova. Ni solia na vakatulewa vinaka, na vakatulewa dodonu na noqu Kalou ena mataka saka ni siga edaidai. Turaga, na 195 na tikina sa cabori tale ga vei kemuni Jiova. Turaga, na kena veikorokoro taucoko sara, 1193 Jiova. Na matanitu Turaga Jisu, matanitu e tolu, o Burebasaga, o Kubuna vata kei Tovata Turaga. Na veiliutaki Turaga, e ka saka na dina ni nomuni vosa, sa mai vei kemuni Jiova. Ia sa masulaki vei kemuni Jiova na nodra bula Turaga. Kevaka sa mai vei kemuni Jiova me vaka-restore na bula Turaga. Na ivalavala Turaga me vakalou Turaga. Na itovo na noqu Kalou me vaka-Jisu. Na vakatulewa Turaga Jisu, sa cabori vei kemuni Jiova noqu Kalou ena mataka saka ni siga edaidai. Na vuku kei na yalomatua, na vakatulewa vinaka kei na vakatulewa dodonu noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Ni veivakasulumi nodra bula Turaga. Na turaga marama Turaga, yalovinaka. Turaga marama Turaga, e dau veinanumi. Mera nanumi noqu Kalou, era liutaki saka tiko. Ira na luvemuni Jiova na noqu Kalou, mera nanumi ena mataka saka ni siga edaidai. Turaga, na vakatulewa dodonu Turaga, me biu ena loma ni yasana, me biu ena loma ni tikina, me biu ena loma ni koro noqu Kalou ena mataka saka ni siga. Nodra bula na turaga ni koro, sa masulaki vei kemuni Jiova. Turaga noqu Kalou, ni vakayagataki ira saka Turaga, mera idewadewa ni vinaka, mera idewadewa ni bula noqu Kalou ena nodra veikorokoro taucoko sara Turaga. Noqu Kalou, na dina saka ni nomuni vosa Turaga, kevaka na saka na sega ni vakatawa na koro ko Jiova, ena yadra wale Turaga na ivakatawa noqu Kalou. E kevaka saka sega ni tara na koro ko Jiova Turaga, e maumau wale ira na taratara noqu Kalou. Io Turaga, mo ni tara na koro, mo ni tara na veiyasana noqu Kalou, mo ni tara na veitikina noqu Kalou, ni tara na veitokatoka, na veimataqali Jiova na noqu Kalou ena mataka saka ni siga edaidai noqu Kalou. Vinaka vakalevu Jiova na kena veicakau taucoko sara. Vinaka vakalevu Jiova na kena veiwasawasa Turaga, na kena veiuciwai noqu Kalou. Turaga noqu Kalou, e veidelana Turaga, sa cabori vei kemuni Jiova. Turaga, ni vakasuluma tu Turaga na sasalu Turaga, me waitui na noqu Kalou, vaka kina Turaga na waidranu noqu Kalou ena mataka saka ni siga edaidai. Na iyau Turaga ena loma ni qele Jiova, ko ni sa biuta tu Turaga, ko ni sa vakarautaka oti tu na noqu Kalou, me baleti ira na luvemuni, me baleti keimami na luvemuni Jiova e Viti ena ivakataotioti saka ni gauna oqo. Turaga, sa nanumi vei kemuni Jiova na Kalou na iyau bula Turaga noqu Kalou, ko ni sa biuta oti Turaga. Me vaka nomuni vosa Turaga ni kaya vei Aisake Turaga, kakua ni lako i Ijipita, tiko ga i ke Turaga. Baleta noqu Kalou, ko ni sa veivakarautaki oti na noqu Kalou ena mataka saka ni siga nikua. Ia sa cabori kina vei kemuni Jiova Turaga na kena vakanananu, na kena vakasamataki Turaga, na kena vakayagataki vakamaqosa Turaga Jisu. Na iyau bula Turaga, me na vukea na matanitu o Viti noqu Kalou ena ivakataotioti saka ni gauna oqo. Turaga, vinaka vakalevu Jiova na veivakabulai. Vinaka vakalevu Jiova na veisereki Turaga. Dua na dausiga Turaga keimami lako curuma tu. Sega ni lako curuma wale ga o Viti na noqu Kalou. Lako curuma o vuravura noqu Kalou ena mataka saka ni siga edaidai. Turaga, sa vakavinavinakataki vei kemuni Jiova Turaga. COVID-19 Turaga, vei ira era positive Turaga, nikua era sa negative taucoko Turaga. Nikua era sa lesu tale ki nodra veivalevale Jiova. Sega saka tu na kena iwali Turaga. E veivukiyaki o vuniwai, e veivukiyaki o nasi noqu Kalou. Turaga noqu Kalou, era tabana ni bula na veiyasai vuravura Turaga, e vakasaqarai na kena iwali Jiova. Ia Tamaqu, ko i kemuni na iwali ni leqa na noqu Kalou. Ko i kemuni Jiova e vakatauvi kemuni na lewa. Tamaqu, sa vakavinavinakataki kina Turaga. E yaco Turaga na leqa e vanua tani, e yaco na mate Turaga. E mate udolu noqu Kalou, e mate drau, e mate sagavulu. Ia ko Viti Jiova, sega saka ni dua e mate Turaga. Vinaka vakalevu Jiova na bula. Vinaka vakalevu na nomuni rogo masu na noqu Kalou. Era masu na luvemuni Jiova Turaga. Era masu ena siga, era masu ena bogi. So e tu cake Turaga ena bati ni wai. So e masu mai na veidelana noqu Kalou. So e masu mai na Jiova noqu Kalou, solia vei ira Turaga na yalo ni vakabauti kemuni Jiova. Solia vei ira noqu Kalou na yalo ni nuitaki kemuni Jiova. Solia vei ira noqu Kalou na yalo ni vakararavi vei kemuni Jiova. Me ra kila ni bula tu e dua na Kalou. O ni Kalou, o ni Kalou dau rogo masu. O ni Kalou ni veiyasana kece ga. E vakatau tu vei kemuni na lewa. Vinaka vakalevu Jiova ni qai sotavi ira Turaga. Vinaka vakalevu Jiova ni ko ni na vakarautaka tale Turaga e dua na katuba vei ira Turaga, me sotava kina nodra gagadre noqu Kalou, me sotava kina nodra matavuvale Jiova ena mataka saka ni siga edaidai. Noqu Kalou, vinaka vakalevu Jiova na veikabani taucoko sara noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai e sa davo. Vinaka vakalevu Jiova ni ko ni na vakatucaketaka na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Jiova na bula vakailavo Jiova. Turaga ni qai veivakacokotaki tale na noqu Kalou ena mataka saka ni siga edaidai. Turaga vinaka vakalevu Jiova na Kalou levu ni Yalo Tabu Turaga o Viti. Turaga na lotu vei kemuni Jiova, Turaga me keimami qaravi kemuni vakayalo vakaidina Jiova. Na nomuni vosa na noqu Kalou e kaya na Jeremaia Turaga. Noqu Kalou, o iko na vanua, na vanua, na vanua mo vakarorogo vei Jiova. Io Turaga me vakarorogo vei kemuni na vanua ena mataka saka ni siga edaidai. Turaga na kena veiliutaki me vakarorogo vei kemuni Jiova. Turaga ni veimataqali, Turaga ni veitokatoka Turaga, na Turaga ni koro na noqu Kalou. Me keimami vakarorogo vei kemuni Jiova na noqu Kalou. Baleta ko kemuni Jiova na vu ni bula kei Viti Jiova. O kemuni saka Jiova na sala, na dina kei na vu ni bula na noqu Kalou. Ena mataka saka ni siga, Turaga, ni qai maroroi Viti Jiova. Turaga, mai na COVID Turaga, me kakua tale ni dua Turaga na mate Turaga, na COVID-19 Turaga. E basika e Viti Jiova na Kalou. Ubi, ubi na dra ni Lami ni Gone Turaga o Jisu Karisito Turaga. Na kena veiyanuyanu Turaga na yasana e 14. Na matanitu e tolu Turaga, na veikorokoro taucoko sara. Noqu Kalou, me keimami sa ubi na dra ni Lami ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Vinaka vakalevu ni ko ni vakavulici keimami Jiova. Me keimami vakararavi tiko vei kemuni Jiova. Ena mataka saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova Viti. Turaga, me cecebu na nomudrau tini vakalomalagi e Viti Turaga. Mo ni qaravi duadua ga ko i kemuni Jiova e Viti noqu Kalou. Baleta ko i kemuni ga Jiova na Kalou. Mo ni vakabulai Viti tiko noqu Kalou. Ena ivakataotioti saka. Vinaka vakalevu na aua oqo Turaga. Masu me na vakarokorokotaki na yacamuni. Ena mataka saka ni siga edaidai. Aleluya. Vinaka vakalevu Jisu. Au sa masulaka taumada Turaga na nodra bula Turaga na peresitedi, Turaga na sega ni rawarawa na veiliutaki, na nodra bula, na bula ni matavuvale, na bula ni valenivolavola Tamaqu. Au sa dulaka vei kemuni ena mataka nikua, ni solia tiko vua na kaukauwa, ni solia tiko vua na icegu, ni solia vua na yalomatua na noqu Kalou, ena veigauna kece sara, na veilewa lelevu lalai Turaga ena tauca tiko, me na bula kina na matanitu, me na bula kina Turaga na kawa bula. Emeni. Na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula peresitedi. Au sa masulaka tale ga Tamaqu na bula na Prime Minister na noqu Kalou. Na nona bula, na nona valenivolavola. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni matavuvale. Na sega ni rawarawa na veiliutaki. Au sa masulaka vei kemuni. Veika e sotava ena veisiga Turaga, na vosa na dusi. Tamaqu sa neimami itavi, neitou itavi, na luvemuni Turaga, keitou dabe tiko na studio nikua. Me keitou masulaka na bula ni matanitu. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa masulaka tale ga Tamaqu, ratou bula na 12 na ministers taucoko Turaga, eratou cakacaka tiko ena gauna dredre oqo Turaga. Keimami vakavinavinaka vakalevu Turaga ni takoso na COVID-19 Turaga, sega ni dua na mate na matanitu lomani o Viti. Au sa masulaka Tamaqu eratou na ciwa na assistant ministers vei kemuni Turaga, na matanitu oqo o Viti Turaga. Era cakacaka vakaukaua Turaga ena veigauna kece sara. Sa kune oqo Turaga, e dua na ivo, e dua na ka levu Turaga, sa mai keimami vakadinadinataka ni sa takoso rawa na mate oqo ena matanitu lomani o Viti. O ira na cakacaka kece sara vakamatanitu, na Central Service na noqu Kalou, o ira tabana ni vuniwai Turaga, o ira tabana ni bokobuka, o ira na Navy Turaga, o ira na sotia na noqu Kalou, emeni, na ovisa na noqu, au sa masulaka vei kemuni me dua na matanitu rerevaki kemuni. Baleta e vosa o Aisea na parofita Turaga, tamata ga oqo na dau golevu, tamata sa yalomalumalumu, ramusu na yalona ka rerevaka tu na noqu vosa ena veigauna kece sara. Vinaka vakalevu Turaga na matanitu lomani Viti. Matanitu oqo ni digitaka na noqu Kalou. Emeni. Sega ni dua na ka e caka o ni sega ni cakava na Kalou. Joni 1:3, ka taucoko sa caka o ni sa cakava tiko na Kalou. Vinaka vakalevu na bula peresitedi, na bula Prime Minister, nodra bula taucoko na noqu Kalou, tiko na ulu ni matanitu. O ira na bula tawa ni veisaqa na noqu Kalou. Au sa masulaka Turaga na veika era veitalanoataka ena loma ni palimedi, me ra veitalanoataka na ka ni toso ki liu Turaga, me sega ni ka ni toso ki muri na noqu. Au sa masu na noqu Kalou. Neitou itavi na masu, neitou itavi na cikevi kemuni, na ivalu e nomuni, na veisausaumi nomuni, me nona na matanitu lomani o Viti Turaga, na qaqa ena veigauna kece sara. Vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu. Vinaka vakalevu Turaga, keitou tagica tiko na matanitu oqo me na cici tiko na noqu Kalou, baleta oqo na nomuni tuvatuva kei na nomuni lewa. Sa vakasukari vei kemuni na lagilagi, na cecere, me sa nomuni taucoko duadua ga na neimami Kalou, Jisu na iVakabula. Heavenly Father, as we come before you this morning, Father God, we thank you for your love. Father, we thank you for your mercy. Father, we thank you for your provision. Amen. We thank you, Father God, for the knowledge. We thank you, Father, for the gift of life. We remember the different denominations. We pray for the churches, Father, this morning. We pray for the leaders of the ministries, all the Qase Levu, all the presidents, and all the general secretary, Father. We pray, Father God, for the senior pastors. We pray for the hierarchy of the church, Father God. We pray for spiritually filled leaders, Father, that they will be God seekers, they'll be kingdom seekers, Father. We pray for them this morning. Father, the different denominations, we have different names, we have different way of worshiping, Father God, but we have the same manual. We serve the same God, Father. This is the time that we must come together as children of God and pray and seek your face, Father God. Pray for the nation, pray for the country, pray for the universe, Father, so that your eyes will be upon us. Father, you will restore our country. Father, you will restore our nation, the people that have been affected. Father God, we pray, Father, for knowledge. We pray, Father, for wisdom, that the people in authority, for the people who lead us, Father, They will lead us to you. Turaga, keimami sa masu na noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa nanuma na veisoqosoqo lotu taucoko sara. Duidui, Turaga, na tabana. Keimami sa masulaka na mataka nikua. Duidui beka na gaunisala keimami dau qaravi kemuni kina. Ia Turaga, keimami sa cabora, keimami sa laveta, Turaga, na soqosoqo lotu ena mataka nikua. Bula vakaveiliutaki, bula vakaqase levu. Nodra bula na italatala qase, na italatala lelevu, na italatala lalai. Sa masulaki nodra bula na bete, nodra bula na brother, o ira na sister. Masulaki tu nodra bula na ivakatawa. Masulaki nodra bula na tuirara, na dikonesi, o ira na liga ni veiqaravi, Turaga. Keimami sa nanumi ira na mataka nikua. Turaga, ni qai vakayaco ka. Turaga, ni qai veivakarautaki. Sega ni rawarawa, Turaga, na gauna keimami lako curuma tiko oqo. Ni keimami na duavata, na kau tani na yalo ni duidui, kau tani na yalo ni dusi, na kau tani na yalo ni veiqati, na kau tani na yalo, Turaga, e sega ni kauta mai na duavata. Gauna oqo keimami na lako vata mai, keimami na masu, keimami na tekiduru, keimami na tagici kemuni na neimami Kalou. Ni ka kece e yaco tiko oqo, Turaga, kemuni vakatara. Kaya tiko na iVola Tabu, Turaga, ni au sa nanuma na nanuma, se au sa kila na nanuma ni lomamudou, mo dou vinaka ka sega ni dou ca. Turaga, na ka kece e yaco tiko i Viti, e yaco tiko i vuravura na gauna nikua, keimami vakabauta na luvemuni ni kemuni vakatara, Turaga, baleta ni keimami sa vuki tani mai vei kemuni. Turaga, na mana, na dina, na bula e tiko ga na vosa ni Kalou. Ke dua na vanua me lako kina na tamata lotu na gauna nikua, Turaga, me lesu ga vei kemuni. Keimami sa nanuma na matanitu, na recovery ni economy. Sa masulaki na noqu Kalou na cakacaka, koya sa vakaleqai na nona cakacaka, me vakalesui na bula vakailavo. O ira na saravanua, o ira sa mai tao nodra bisinisi. Turaga, au sa masu na noqu Kalou. Keimami nanuma nodra bula na luvei keimami na youth. Nanumi na crime rate, Turaga. Sa toso cake na basulawa. Sa dredre mai na bula. Sa nanumi nodra bula na tabana ni ovisa. Turaga, ni qai veivakarautaki. Ni qai veisotavi na noqu Kalou. Keimami na tamata lotu, me keimami nanuma, Turaga, tamata me lesu ga vei kemuni. Vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni tiniara. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu, Turaga, ni na wanono na matamuni ki Viti, na isoqosoqo lotu taucoko, Turaga, me keimami na tu cake. Keimami na vakaraitaka, Turaga, ni kemuni Kalou bula. Oqo na qaqa ni masu sa cabo na mataka ni siga edaidai. Cabo ena vakabauta, ena vakararavi, mo ni laveti, mo ni rokovi, ni vosa vinakataki. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Ni bula vinaka. Veikidavaki tale vakadua ena mataka ni siga edaidai. Vei keda na veitacini yago i Karisito, duidui beka, Pentecostal se traditional mainline churches, kemuni veisemati tiko mai na mataka nikua. Taura tiko na gauna oqo mo veikidavaki tale vakadua. Vei keda na sa qai sema mai, vei keda na sa qai login tiko mai, e sa i vuravura cava iko sa qai sema mai kina, se kemuni na qai lai sarava vakamalua. Taura tiko na gauna oqo mo veikidavaki ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Me vaka na kena ivakarau, gauna oqo sa na ciqomi sara tiko kina na qiri, sa na ciqomi tale tiko ga, sa na wiliki tiko na text. Vei keda na via qiriqiri mai, naba ni talevoni, talevoni dabe, 3275136. Kena vakavalagi, 3275136. Kevaka iko via text mai, na 9072117, se 9072117. Text mai, qiri mai. Na leqa tiko oqori na wekaqu, sa i vuravura cava iko tiko kina, sa rauti Jisu vakavinaka. I talaqase, tou raica mada ga e vica na text toka oqo. Na imatai ga, e vuce tiko na duru i Voreqe mai Labasa. Matai ni text ya. Kena ikarua, Talica curu tiko ena British Army, mosi tiko na bukubuku ni yavana. Kerea me masulaki mada ga talaqase. Rua na text ya. Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou na mataka saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova na bula nei Voreqe, Turaga. E vuce saka tiko na duru na noqu Kalou. Sa masulaki vei kemuni, Turaga. Kemuni na vuniwai ni veivuniwai, Turaga. Au sa masulaka na duru oya. Iko na vuce, biuta na duru oqori. Lako tani ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Na sui, na lewe, na nave, na dra. Turaga Jisu, mo ni cakava, me cakava na kena inaki e buli iko kina na Kalou. Ena mataka saka ni siga edaidai. Turaga, me na taubale tale o Voreqe, Turaga. Me na lako Jiova, qarava tale na itavi o ni kacivi koya, o ni digitaki koya kina, Turaga. Vinaka vakalevu Jiova na noqu Kalou, na bula nomuni vada. Talica noqu Kalou ena mataka saka ni siga edaidai. Jiova, au sa masulaka vei kemuni, ni qai veisereki. Ni qai veivakabulai noqu Kalou. Na gagadre, Turaga. Na vanua e tiko kina noqu Kalou. Turaga Jisu, na mosi tiko na bukubuku ni yavana noqu Kalou. Kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Na yava, Turaga, o ni a bulia me vinaka ka sega ni cai. Au sa masu. O iko na mosi, iko na vuce, biuta, lako tani, lako tani, lako tani mai na yago oqori, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, me tu cake o Talica, Turaga. Me tukuni yalotaka nomuni cakacaka mana siga edaidai, Turaga. Me na kaya kina o koya, Turaga, ni sa vinaka ga na qaravi kemuni. Me kaya kina o koya, Jiova na Kalou, ni bula tiko e dua na Kalou, na vuniwai ni veivuniwai. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki, vakarokorokotaki saka tiko na yacamuni ena mataka saka ni siga edaidai. E, talaqase Varo, dua na, e rua na text au raica mada, o Viliame, curu tiko na British Army, me veimaroroi na Kalou. Kena ikarua, Kalaveti, sasaga ni taravale, mai Qarani, mai Gau. Ra me rau masulaki mada ga na rua na text tale ga se va. Sa qarava na Kalou na masu, Tamaqu, keitou sa masulaka na bula nei Viliame, duri tu na British Army. O ni sa gadrevi na nomuni veimaroroi. Baleta ka ni Vola Tabu, e sega ni dau lekaleka na ligamuni mo dua na veivakabulai. Sega ni dau bibi na daligamuni mo ni rogoca na veiqaqa ni masu e cabora tiko o Viliame, se na masu e cabo tiko na Mai TV ena siga vinaka nikua. Tamaqu, sa kerea na ilumu vakalou, na ilumu vakalomalagi, ni solia vua na bula, na bula sega ni solia rawa vuravura, ni vakaukauwataki koya Turaga na dredre ni bula ka curuma tiko na British Army. Au sa masu na noqu Kalou, kauta laivi na veivakanananu makawa, me na dua na turaga kaukauwa qaqa, me caka na itavi ena loma ni British Army na noqu Kalou, vakabibi me rawa ni kila na Kalou e bula tiko, e masulaki tiko ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na nona bula, bula ni qaravi itavi mai na British Army, bula ni matavuvale me na sotavi ena siga vinaka nikua. Kei na turaga e caka, e tiko mai Kadavu na noqu Kalou, au sa masulaka na nona bula, na veigagadre kece sara, noqu Kalou, ki na qeteqete ni ligamuni. Vinaka vakalevu Turaga mai Qarani, mai Gau, noqu Kalou, ena siga vinaka nikua. Na veigagadre kece sara, haleluya, ni sotava na nona gagadre na noqu Kalou, me na sotavi na noqu Kalou ena siga levu vinaka nikua. Ni sega ni dua na ka e dredre, ka sa dredre vua na tamata, ka na agilosi vei Meri, Meri, na ka sa dredre vua na tamata, e rawarawa vei kemuni, vei keimami na luvemuni ena siga vinaka nikua. Na veisasaga kece Turaga, sasaga Turaga mai Gau na noqu Kalou, mai Dravuni mai Gau, au sa masulaka na noqu Kalou, ni sega ni dua na ka e dredre. Neitou itavi ga na masu, neitou itavi ga na kerekere, na cikecike vei kemuni, noqu Kalou, kemuni o ni rai, o kemuni ni vakarorogo, na yalo ni qase, na yalo ni gone, e nomuni taucoko ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu me na cabori, vosa vinakataki tu ga na yacamuni, yacamuni duadua ga na neimami Kalou, Jisu, Jisu na iVakabula. E vica tale na text sa toka qo, Kalaveti. Bera ya, tale ga se tou tara mada na qiri qo, ni sa bula vinaka. Meni, ni bula vinaka. Mai. Kevaka ni sa rogoci keitou tiko, ni nomuni kerekere ni veimasulaki. Praise the Lord, ni bula vinaka. Emeni. Mai, kerekere ni vosa toka mai cake. Emeni. Emeni, ni bula vinaka. Nau, kemuni sa rogoci keitou tiko? Praise the Lord. Ni bula vinaka. Kemuni sa rogoci keimami keitou tiko? Praise the Lord, sa masulaki mada ga. Jiova na Tamai keimami, keitou masulaka na marama se na turaga e qiri tiko mai. Turaga, kemuni kila na nona gagadre. Kemuni kila, Turaga, na ka e lako curuma. Keitou dabe tiko, keitou sega ni veitaratara rawa. Tiko beka na leqa ni veitaratara, na system se na computer, se na wa ni talevoni. Ia Turaga, nomuni kaukauwa ena curuma na wa ni talevoni ya, ena curuma na system ya. E sa i Viti se sa i vuravura cava e qiri tiko mai kina na turaga se na marama na mataka nikua, au sa masu na noqu Kalou, ni kemuni na cakacaka mana, kemuni na vakayaco ka, veisereki, veivakabulai, se leqa cava, se tavutu, se tao, Turaga, kemuni na curuma na siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni vakabauta. Ko sa kauta donu mai nona leqa, kauta mai vei kemuni. Na masu mai Turaga, na Mai TV office Turaga, kemuni na qai cakacaka mana kina na siga nikua. Mo ni laveti, mo ni rokovi, ni vosa vinakataki. Jisu na iVakabula. Tou raica mada na text qo, Talaqasi. O Senikau mai Labasa, yabaki 2, tauvi sicini tiko. Kena ikarua, luvequ gone yalewa, vuli tiko i FNU. Kerea me rau masulaki mada ga rua na text, Talaqasi. Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Senikau, Turaga, ena mataka saka ni siga edaidai. Tauvi koya saka tiko na sicini. Turaga, e text mai vei kemuni Jiova ena mataka saka ni baleta ni vakabauta ni ko i kemuni na Kalou dau veivakabulai. Kemuni Turaga, sega saka ni dua e dredre, sega saka ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova. Ia Turaga, keitou sa cabo masu vei kemuni, sa cabora na bula Turaga. Turaga na bula, Turaga, keitou sa sereka na bula ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Iko na sicini, rogoci vinaka. Biuta na yago oqori, lako tani na yago oqori sa voli oti na dra ni Lami ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Turaga, au sa masu, kauta laivi na vutu Turaga, ni curuma na kena lewe Turaga, na kena ua Jiova na Kalou, ni qai cakacaka mana noqu Kalou, ni ia na veivakabulai noqu Kalou ena mataka saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova na noqu Kalou, na gone yalewa Turaga, noqu Kalou na FNU Turaga. Vinaka vakalevu ni ko ni na veivakarautaki Turaga. Turaga na yani vuli beka Turaga, au sa masu Jiova, ni o kemuni o Jiova Jaire, na Kalou dau veivakarautaki, ni qai veivakarautaki, ni vakasulumi ena vuku kei na yalomatua Turaga. Turaga nona ka ni vuli Turaga, sa biu ki na qeteqete ligamuni Jiova. Turaga ni tadola na veika tu, mai vakasulumi ena vuku kei na yalomatua. Na veika e sega ni kila Tamaqu, ni vakaraitaka vei koya noqu Kalou, me kila noqu Kalou. Ena mataka saka ni siga vinaka vakalevu Jiova, me na tukuni yalotaki kemuni gone yalewa Turaga, ni o kemuni cakava vei koya na ka kece ga Turaga. Na ka e dredre vei koya, ni vakarawarawataka na Kalou. Vinaka vakalevu Jiova, vakarawarawataki ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Ni sa bula vinaka. Emeni. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Emeni. Emeni. Koya ga ya Nau? Io, io. Na talatala, kerea ni masulaki mai. Vinaka vakalevu nomuni dau veimasulaki tiko mai. Vinaka. Dabe na vakabauta Nau na mataka nikua, Talatala Qase Varo. Turaga, keitou cabora e dua na qiri lako mai vua na marama, luve ni Kalou ena mataka nikua. Na dauvena, e mate tiko na yasa ni matau na noqu Kalou, sa neitou itavi ga na masu. Tamaqu Jisu, e sega ni dua na ka i vuravura oqo e dredre vei kemuni. Ni vosa e buli lomalagi, ni vosa e buli kece ga na ka kece ga ena ruku ni matanisiga oqo. Keitou sa masu na noqu Kalou, vanua e davo tiko kina o Nau, na tauvimate e tara tiko na tabana i matau, sa neitou masu Turaga, sa neitou kerekere cake yani tikotiko vakaturaga vakalou. Ni solia na nomuni kaukauwa Turaga, baleta o kemuni ni vuniwai ni veivuniwai kece ga ena ruku ni matanisiga oqo. Katuba e tasogo tiko ni dolava na noqu Kalou, ke so beka na vosa minimini, na vosa muri, sa caka beka vua Nau Turaga, na nona matavuvale, sa neitou itavi na masu. Turaga, keitou claim-taka na bula ena mataka ni siga talei vinaka nikua. Nau vakabauta na Kalou e bula tiko, e rai tiko, e vakarorogo tiko ena nona na yalo kece ga ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, ena cakacaka mana na Kalou levu na Yalo Tabu, me ra na tara na sui, na lewe, na dra, na viciko, na ua, ena mataka ni siga talei vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu, haleluya. Vinaka vakalevu na qiri mai Nau, ni vakabauta tiko na Kalou oqo e bula, na Kalou oqo e kaukauwa, na Kalou oqo e nona na ka kece ga ena mataka ni siga vinaka nikua. Oqo saka na neimami masu, masu ena vakabauta ni bula na nomuni, na luvemuni Turaga ena mataka nikua. Jisu, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Ni sa bula vinaka. Mai Nau, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Emeni, ni bula vinaka. Alo. Mai. Keitou sa rogoci kemuni tiko, nomuni kerekere ni veimasulaki. Alo. Alo. Emeni. Sa vakanadaku tale na wekada ya. E, Talatala Qase, rua na text tiko oqo, na watiqu sa biuti keitou ka gole ki Vanua Levu, gadrevi me lesu tale mai. Matai ya. Tou taura mada na qiri oqo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Mai. Nau, kemuni sa rogoci keitou tiko? Sa vakanadaku tale na karua ga ni text. Koya ga matai ga, o na watiqu sa biuti keitou, sa gole Vanua Levu ka gadrevi me lesu tale mai. Sereima, e buawa tiko na matana, ka vakaleqa tiko na nona cakacaka vakaqasenivuli. Talatala Qase, me masulaki mada. Turaga, vinaka vakalevu Jiova noqu Kalou na imatai ni text Turaga, na watina Turaga sa gole Vanua Levu Turaga. Ia noqu Kalou, o kemuni Jiova na taukei ni yalo kece ga. Ka saka tu noqu Kalou na iVola Tabu noqu Kalou, e nomuni na yalo ni qase, e nomuni tale na yalo ni gone Jiova. Keitou nanuma na Kalou, na vanua e tiko kina noqu Kalou ena mataka saka ni siga edaidai. Jiova ni qai vosa mai tina na Jiova. Turaga me kakua ni logaloga vinaka na vanua e dabe tiko kina Turaga. Noqu Kalou me vakananuma Jiova na Kalou, na matavuvale Turaga. Me lesu, me lesu ki vei rau noqu Kalou. Me lesu ki na nona matavuvale Turaga, na matavuvale Turaga. O ni a kaciva, o ni digitaka noqu Kalou. Ena mataka saka ni siga Turaga, au tu saqata na veivosa minimini. Au tu saqata na curses Turaga, na vosa muri Turaga. E vakavuna beka Turaga me yaco na leqa oqo loma ni matavuvale Tamaqu. Au tu saqata ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga vinaka vakalevu na bula nei Sereimu Turaga. Qasenivuli saka tiko Turaga. Na buawa ni mata noqu Kalou. Au sa masulaka vei kemuni Jiova. O kemuni Turaga na nomuni kasivi e rai kina dua na mataboko. Ia Turaga na noqu Kalou, se bera vakadua ni veisau Turaga. O Patimeo noqu Kalou e rai. Ia Turaga kevaka sa rai o Patimeo, keitou sa sereka tale ga Turaga na bula vei koya noqu Kalou, vei Sereima Turaga, na bua ni mata ya Turaga. Me rai vinaka, me matata Turaga. Noqu Kalou, me sotava kina Turaga na kaci o ni kacivi koya kina vakaqasenivuli Turaga. Turaga noqu Kalou, me kakua ni yali vei koya na bula vakaqasenivuli Turaga. Nona cakacaka, ni qai maroroi Jiova noqu Kalou. E sa leqataka noqu Kalou na matana Turaga. Io Turaga, e lako mai vei kemuni Jiova, baleta ni vakabauti kemuni Turaga. Ni o kemuni na taukei ni bula. Vinaka vakalevu na veisereki Turaga. Vinaka vakalevu na veivakararamataki Turaga. Na ka e vakavuna saka tiko na mataboko. Au sa masulaka vei kemuni Jiova. Se na tubu beka ni dra Turaga, se na mate ni suka Turaga. Au tu saqata, au cavaraka tani, au vakarusala vei Turaga. Kei na bula ni qasenivuli Sereima Turaga. Ena mataka saka siga edaidai Turaga. Turaga ni vakararamataka. Nikua me na tukuni yalo o Sereima Turaga. Nikua me na rai vinaka Jiova noqu Kalou. Me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Hello. Mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Hello. Io, kemuni sa rogoci keitou tiko? Io. Mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Io, kerekere ni veimasulaki mai o Lepani Vueta. Lepani Vueta, io. Mosi tiko na ketena, sa vica na vula qo na nodatou tiko i vale, koro Vatulele mai Savusavu. Vatulele mai Savusavu. Lepani Vueta. Lepani Vueta, mosi tiko na ketena. Koya ga ya, Ratu? Io, kaka. Naka, ni dabe na vakabauta na mataka nikua ni na cakacaka mana na Kalou. Tala qase Varo. Turaga, sa masulaka na bula nei Lepani Vueta mai Savusavu sara, o na qiri tiko mai ni vakabauta o koya, bula tiko na Kalou, keitou masulaka tiko na mataka nikua. Tamaqu, keitou sa claim-taka na ilumu vakalou, na ilumu vakalomalagi. Me na tara na ketena, ke mani so na ua e dave na cala tiko na noqu Kalou. Keitou sa kerea Turaga ni vuniwaitaka na nona bula ena siga sara ga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, keitou vakabauta mai na drau ni uluna ki na qeteqete ni yavana, na sa, na sui, na dra, na lewe, na viciko, na ua. Turaga na noqu Kalou, ni vakasavasavataka me vaka na nomuni bulibuli vei ira na luvemuni. Vinaka vakalevu na nona bula, vinaka vakalevu na matavuvale. Ena vakabauta tiko na Kalou, baleta keitou vakabauta tiko na Kalou. Ko e cabe kina na matanisiga, ko e liwa tiko na cagi, ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni tamata Turaga, ena keitou e qiri lako sara mai na qiri mai Savusavu. Baleta eratou kila, keitou kila, e kila na isoqosoqo lotu taucoko e Viti na noqu Kalou, ni bula tiko na Kalou, ko e nona na ka kece ga, ko e bulia na ka kece ga, ko e taukena na ka kece ga. Ena siga vinaka nikua, sa receive-taka na bula vinaka, sa receive-taka tu na bula sereki mai na tauvimate kece sara, ena nona idavodavo ni tauvimate na nomuni, na luvemuni mai Savusavu ena mataka nikua. Oqo saka na levu ni masu, masu ena vakavinavinaka, ena vakacobocobo, na neimami Kalou yalovinaka, yalodina, Jisu na iVakabula. Ni sa bula vinaka. Mai na nomuni kerekere ni veimasulaki. Au kerekere ga, kerea ni masulaki na bula ni matavuvale. Emeni. Kena karua, masulaki ga na contract ni tudedi sa due na noa. Oi, emeni. Koya ga ya, Nau? Io. Vinaka, dabe na vakabauta na mataka nikua ni sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Talatala qase. Turaga, vinaka vakalevu Jiova na Kalou na kerekere masu. Turaga, e cabo mai vei kemuni noqu Kalou ena mataka saka ni siga edaidai. Turaga noqu Kalou, keitou masuta na yacamuni Jisu. Turaga, na Joni 14:14, kaya na dua ni vosa, ka kece ga dou na kerea ena yacaqu, o yau na kitaka. Io Turaga, sa due na nona contract Turaga, o kemuni Jiova e vakatau saka vei kemuni na lewa. Na cakacaka, na vakatulewa Turaga, na loma ni kabani Turaga, e nomuni saka ko i kemuni Jiova. Turaga, keitou sa masu ni o kemuni Jiova na Kalou, ni na extend-taka Turaga Jisu, ni na cakacaka mana, ni ko ni na cakacaka yaco Jiova noqu Kalou, ena mataka saka ni siga. Tu saqata na yalo via vakalatilati, na veika e vakalatilatitaki na contract ya Turaga, au tu saqata ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na bula ni vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu Jiova ni ratou na sarava na ligamuni Jiova, ni na cakacaka yaco, cakacaka mana noqu Kalou, ki na loma ni matavuvale. Nodratou bula vakamatavuvale Turaga, sa cabori tale ga vei kemuni Jiova. Turaga, mo ni qai veiliutaki na loma ni matavuvale Jiova. Turaga, me ratou na qaravi kemuni vakayalo vakaidina. Turaga, me ratou na vakararavi vei kemuni Jiova. Turaga, me ratou na nuitaki kemuni Jiova na noqu Kalou, ena mataka saka ni siga edaidai. Solia na veilomani vei rau na itubutubu. Solia vei rau na Kalou na cakacaka vata. Nodratou bula na gone Jiova, sa masulaki tale ga vei kemuni Jiova. Na vuli ka beka, na sasaga e tiko Turaga na loma ni matavuvale, veivakatorocaketaki Turaga. Au sa masu Jiova na Kalou, ni ko ni na dolava na veikatuba Turaga, ena mataka saka ni siga edaidai. Turaga, ni qai duru ota ga na nodratou bula Jiova. Ubi iratou tale ga na dra ni Lami ni Gone Turaga, ko Jisu Karisito. Vinaka vakalevu Jiova, ni ko ni na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na veivakurabuitaki loma ni matavuvale. Vinaka vakalevu Jiova Turaga, ena mataka ni siga edaidai, me ratou na vakaliuci kemuni Jiova, me ratou na qaravi kemuni vakayalo vakaidina noqu Kalou, ena mataka saka ni siga. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakacokotaki, vinaka vakalevu Turaga ni restore-taki tale na contract Turaga. Vakavinavinakataki tiko na yacamuni Jisu na iVakabula. Ni sa bula vinaka. Emeni, ni bula vinaka. Praise the Lord. Kemuni sa rogoci keitou tiko? Io, mai Ratu, nomuni kerekere ni veimasulaki. Kerekere ni veimasulaki tale ga mai o Asaeli. Asaeli. Ke qoro mo lai tiko, e dau tiko na mate ni uto. Mate ni uto. Kerekere ni veimasulaki tale ga mai. Talatala, vinaka vakalevu. Koya ga ya, vinaka, ni dabe na vakabauta na mataka nikua, Jiova na neitou Kalou. Sa masulaka na bula nei Asaeli na mataka nikua, ena vuku ni mate ni uto. Turaga, o koya e qiri mai e vakabauti kemuni ni bula tiko e dua na Kalou. Kaya na qase o Jeremaia, Jeremaia 30:27, au na Kalou ni veitabatamata kece ga. Dua beka li na ka e dredre vei au? Turaga, kemuni sa vakadinadinataka oti, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ni qai solia e dua na uto vou. Na veigacagaca Turaga e tao, ni vakasavasavataka. Turaga, na veigacagaca sa sega tu ni cakacaka, ni qai vukica Turaga me cakacaka. Solia e dua na uto vou, na gacagaca vou na siga nikua. Me na qai vakadinadinataka o koya Turaga ni bula tiko e dua na Kalou, ko e sega sara ga ni dua na ka e dredre vua. Kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Kemuni Turaga ni dau takoso na gauna ni leqa. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Keitou sa vakatusa na bula. Ciqomi na bula, na bula nei Joeli na mataka nikua. Me na dua na siga me na qai tukuna yalotaka Turaga na uto vou kemuni soli vei keitou. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Vica ga na text qo, Talatala Qase Faro. Au sa yabaki 70, e mosi tiko na ligaqu, kena imatai. Kena ikarua ga, me dua na cakacaka ni neitou ta, me keitou veilomani ena loma ni vuvale. Talatala Qase Faro. Turaga, keitou tacake tale na ruku ni yavamuni tabu ena mataka nikua. Dua na turaga sa yacova na yabaki 70 ena vuku ni nomuni loloma. Nikua e toso, e kerea tiko mai o koya, Tamaqu, me toso tale na yabaki ni bula. Baleta na ka kece ga oqo e vakatau tu ga ena qeteqete ni ligamuni. Ke sega na katuba, o kemuni na katuba. Ke sega na gaunisala, o kemuni na gaunisala. Tamaqu, ni sotava na nona gagadre na turaga ya, noqu Kalou, sa yabaki 70, me toso tale na yabaki ni bula, me qarava na itavi vakalotu, vakavanua, vakamatanitu, ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa masulaka na ikarua ni kerekere na noqu Kalou, na cakacaka na noqu Kalou, emeni, vua na nomuni tamata e text tale tu ga mai. Tamaqu, ni sega ni dua na ka i vuravura oqo e dredre. O ni vosa e bula lomalagi, o ni vosa e bula vuravura, o ni vosa keimami buli, keitou tale ga na dabe tiko ena siga levu vinaka nikua. Tamaqu na noqu Kalou, keitou sa kerekere, Tamaqu, na veika, na veikerekere e rua, Turaga, e text-taki mai oqo. Noqu Kalou, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Keitou sa vakanuinui, Turaga, na nomuni blessing, your anointing, your power of the Holy Spirit, e lako vata kei na rua na kerekere, lako mai, e text-taki mai ena mataka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na text, vinaka vakalevu na masu, vinaka vakalevu na veisotavi. O ni sotava na rua na text e lako mai na mataka nikua. Baleta na cava? E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na neitou Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu, rokoci ga kina, laveti na yacamuni na neitou Kalou, Jisu, Jisu na iVakabula. Ni sa bula vinaka. Mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Emeni, ni sa rogoci keitou tiko? Io. Mai, ni vosa mai, ni vosa mai nomuni kerekere. Keitou kerea tiko na, kerea veimasulaki tiko ni talatala, baleta neitou sasaga tiko vakavuvale me vakatorocaketaki na qele mai neitou koro. Emeni. Me musu tale ga na kau, sa vaka lai tao tiko na gauna oqo. Emeni. Kerea me masulaki mada mai vata kei na neirau bula vakaciwatini, keirau vaka keirau batabata tiko, me rau masulaki tale ga mai. Vinaka. Ya ga na ka keitou kerea tiko yani. Koya ga ya? Io, vata na taka qo sa lai tao tiko vei iratou na marama, ne? Emeni, emeni. Vakabauta na Kalou na mataka nikua, ni koya na rawa ni cakacaka mana. Talatala Qase. Turaga, vinaka. E Turaga, ena mataka saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova na Kalou ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, e rawarawa na ka kece ga. Vinaka vakalevu Jiova, e vakatau vei kemuni. Turaga, na sasaga, na gadre ni matavuvale Turaga, veivakatorocaketaki Turaga. Me musuki na kena veikau Turaga. E tao tu beka na Ministry of Environment Turaga. Au sa masulaka vei kemuni Jiova. Ni vakatau vei kemuni na lewa Turaga, ni vakatikitikitaka tani Turaga na veika e vakatatao Turaga kei na veivakatorocaketaki. Nodratou kerekere beka Jiova na Kalou. Noqu Kalou, na report, ia e report beka sa tiko Turaga. E dodonu beka me qaravi. Turaga noqu Kalou, ni qai cakacaka yaco. Turaga, se na vanua cava beka e tu kina nodratou kerekere, Tamaqu, ni qai vakaraitaka na nodratou deli teveli Turaga. Na environment noqu Kalou, ena mataka saka ni siga. Au tu saqata Turaga, kevaka e tiko kina Turaga dua na duidui Turaga. O ena qele Turaga e noqu Kalou, se na veibataki ni qele Turaga, au sa tu saqata ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena mataka saka ni siga. Matavuvale Turaga, batabata tiko beka na qaravi kemuni. Ia au Turaga ni vakatakatara Turaga Jisu, ena mataka saka na siga edaidai. Turaga ni qai sikova na matavuvale Jiova noqu Kalou. Turaga me rau nanumi kemuni Jiova, me ratou qaravi kemuni Jiova, me ratou vakararavi kemuni Turaga, me ratou kila ni bula tu e dua na Kalou. Na inuinui na noqu Kalou ena mataka saka ni siga. Me ratou kila ni bula tiko e dua na Kalou e kauwai kina nodratou bula. O koya na iwali ni leqa ena veigauna taucoko sara. Ia vinaka vakalevu Jiova. Na vanua cava Tamaqu eratou na rogoca kina na nomuni vosa. Eratou na rogoca beka Turaga na walesi noqu Kalou. Eratou na rogoca beka na Mai TV Turaga. Se na vanua cava ga Jiova na nomuni vosa e bula, e kaukauwa, e mucu ni soli batirua. Ni na cakacaka veisautaka na yaloyalo Turaga. Me ratou na cuva vei kemuni Jiova. Vinaka vakalevu nodratou bula ni qaravi kemuni Jiova. Veivakaukauwataki, solia na veilomani duavata vata. Vakarokorokotaki saka tiko na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka. Mai. Mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Au i Nadi ga qo. Mai, mai. Au kerea ga kerea ni masulaki. E dau malumalumu tiko na noqu uto. Emeni. So na gauna vaka e veiliutaki na yagoqu, qai tarai au tale tiko ga na batabata. Emeni. Ko ga ya? Donu talatala. Vinaka, ni vakabauta na Kalou na mataka nikua ni rawa ni veivuke, cakacaka mana, veivakabulai. Talatala Qase Varo. Turaga keitou tara na ruku ni yavamuni tabu ruarua ena mataka ni siga vinaka. Na qiri e lako sara tu mai Nadi, na Turaga, Turaga, e malumalumu tiko na nona uto, curumi koya tiko na batabata. Tamaqu, keitou na kaya tale, keitou na kaya tale, keitou na kaya tale. Ka kece ga oqo Turaga, o ni rawata duadua ga. Au sa masulaka na nona bula na Turaga e qiri tu mai na mataka nikua. E qiri mai o koya ni vakabauti kemuni. E qiri mai o koya ni keitou vakabauti kemuni. Keitou sa kerekere cake yani Tamaqu, ni solia na kena ilumu na noqu Kalou, ni tara na uto oya, na sala ni dra taucoko, na uto, na livi, noqu Kalou, na dra, na sala ni dra taucoko na noqu Kalou. Ni sotava ena mataka ni siga vinaka nikua. Me na oti na masumasu oqo, cauravou, vakabauta, turaga, vakabauta na Kalou oqo, baleta e sega ni dua na ka e dredre vua. O koya na sala, ke sega na gaunisala, o koya na sala, ke sega na katuba, o koya na katuba ena veigauna kece sara. Kei na neitou masu na noqu Kalou, ni keitou vakabauta ena mataka nikua na Mai TV, noqu Kalou, na bula ena yaco taucoko na masu vei ira era masu mai, era kerekere mai ena mataka ni siga talei vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nona qiri mai na Turaga ya, vinaka vakalevu Turaga, na uto sa na kaukauwa. Sa na kaukauwa ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa tu saka tale ga Tamaqu ke lako curuma tiko sa na dredre, bula ni matavuvale, so beka na vosa minimini, na vosa muri, na yalo ni veiqati, au sa tu saka, au vakarusa Tamaqu Jisu ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga na veiqaqa ni masu, vinaka vakalevu na Turaga e qiri tiko mai na mataka nikua, me na laveti tiko ga kina na yacamuni, rokovi, vosa vinakataki tiko ga kina na yacamuni. Jisu, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Emeni, ni sa bula vinaka. Kemuni sa rogoci keitou tiko. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko, ni nomuni kerekere ni veimasulaki. Emeni. Emeni, kemuni sa rogoci keitou tiko. Hello. Mai, mai na nomuni kerekere ni veimasulaki. Hello. Mai, ni sa rogoci keitou? Io, ni sa bula vinaka. Bula vinaka nau, mai. Qo e qiri sara tiko yani Taveuni. Io, mai. Mai nau, mai. Io, qiri tiko yani Taveuni. Io, emeni, mai, mai na qiri mai Taveuni, mai nau. Isa, sa. Sa vakanadaku, tou masulaka mada ga na qiri a Jiova na Tamai keimami. Keitou sa masulaka na qiri e lako sara tiko mai Taveuni. Qiri sara tiko mai vakayawa Turaga. Keitou sega ni kila na ka e lako curumi tiko na mataka nikua. Sega ni kila na dredre, na ulunivanua, na gagadre Turaga. E dua na ka keitou kila. Turaga, e kaya na iVolatabu ni veisorovaki na matamuni vuravura taucoko. Kemuni kila Turaga. Kemuni na Alifa kei na Omeka. Kaya na Same 24, nei Jiova ko vuravura, veivanua kece kece ga e sara tiko kina. Turaga mai Taveuni, kemuni kila na matavuvale, kemuni kila na marama ya, kemuni kila na leqa ya Turaga. Au sa masu na noqu Kalou na mataka nikua. Ni qai veivakarautaki, veisotavi, veivakabulai, se gagadre cava, se kerekere cava e qiritaki tiko mai na mataka nikua Turaga. Kemuni na sotava na nodratou bula. Me ratou raica, me ratou vakadinadinataka ni bula tiko dua na Kalou dau cakacaka mana. Se vakacava na levolo ni leqa, se vakacava na levolo ni dredre, Turaga kemuni na cakacaka mana. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Talatala qase, e vica na text e tiko qo. Bera ya tou tara mada dua na qiri qo. Ni sa bula vinaka. Emeni, ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Hello. Mai. Yes. Hello. Ni sa bula vinaka. Mai nau, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Io, ni sa bula vinaka. Bula vinaka nau. Io, o yau tale, au a qiri tiko yani Taveuni. Emeni. Io, hello. Io, keitou sa rogoci kemuni tiko. Kemuni sa rogoci keitou tiko? Hello. Au kerekere ga ke rawa ni ratou nanumi wale ga mai na noqu matavuvale, e rua na luvequ e rau. Io, au sa rogoci kemudou tiko. Io, mai, mai na kerekere nau. Hello. Io, keitou sa rogoci kemuni tiko qo. Mai nomuni kerekere. Emeni, kemuni sa rogoci keitou tiko? E rau vuli tiko ena FNU i Suva. Emeni, mai. E rau sotava vakalevu sara tiko na dredre. Io. Dua tale ka me masulaki nau, koya ga ya? E dua vei rau koya na yalewa sa dodonu me grade qai sa nuinui tu o koya ni sa na pasi na nona veitarogi, qai sa pasi, qai sa macala na result ka mani sega tale ni yaco na nona ka ni veitarogi. Emeni. Io, mai. Mai, Nau, ni vosa tiko mai, ni vosa mai. Ni kua ni sarasara tiko na TV, ni. Na gauna oqo rau sotava sara tiko vakalevu na dredre ka nuitaka. Rau nuitaka tiko na nodrau itosotoso, sa sotavi sara tiko vakalevu na dredre vei rau. Vinaka. Mai, mai Nau, mai. Rau kerea kina na nomudou veimasulaki ke rawa ni dolavi na nodrau gagadre. Ena gauna oqo au marama sara mai Qamea, ia au vatikotiko i Taveuni. Au kerea, gadreva wale ga na nomudou veimasulaki. Vinaka Nau, dabe. Io, dabe na vakabauta na mataka nikua ni Kalou oqo e sega ni dua na ka e dredre vua. Tawaqase Varo. Turaga, keitou sa taura na qiri e lako sara tu mai Taveuni na marama ni Qamea, ia Turaga o koya e luvemuni. Sa masulaka Turaga na veidredre ni bula ratou lako curuma tiko na luvena, sa dodonu me sa graduate Turaga, sa vuli tiko na FNU na noqu Kalou, Tamaqu na noqu Kalou, neitou itavi na masu. Keitou kila na Kalou oqo e cila tiko ki na matanisiga, e liwa tiko ki na cagi ena veigauna kece sara. Tamaqu na noqu Kalou, na veika e dredre, ni toqa na peni, ni toqa na pepa na noqu Kalou, na veika e gadrevi, gadrevi tu ga Nau ena mataka nikua. Veidredre ni bula Turaga rau lako curuma vakaveitacini, vakaveiganeni, noqu Kalou, sa neitou itavi me keitou kerei kemuni. Tamaqu Jisu, ni dolava na veika tu me sogalaki tiko vunica, o iko Setani, lako tani, sega nomu tikina, nodrau bula na gone, vuli tiko ena siga sara nikua. Vinaka vakalevu Turaga, keitou sa na receive-taka Turaga, sa na macala na ka ni veitarogi na noqu Kalou, me rau sa na pasitaka ruarua. Ka dredre vua na tamata, ka sa dredre vei iko Nau, vei rau na isolisoli, keitou sa masulaka na mataka nikua, me na cakacaka mana lomalagi, cakacaka mana ira Kalou levu na Yalo Tabu, ena mataka ni siga vinaka nikua. O, vinaka vakalevu Turaga, na neitou vakabauta, keitou vakabauta ni bula tiko na Kalou oqo, o koya e rawata na ka kece ga, o koya e bulia na ka kece ga, o koya e taukena na ka kece ga, ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula na gone yalewa Turaga na vuli tiko, se ra veitacini, ganeni, noqu Kalou, sa neitou itavi ga na masu, nomuni na cakacaka mana, nodrau bula, bula ni matavuvale, vinaka vakalevu bula nei Nau, nona vakabauta, mai Taveuni mai Qamea sara ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na talevoni, laveti ga kina na yacamuni, rokovi, vosa vinakataki na yacamuni, na neitou Kalou, Jisu na iVakabula. Amen. Amen. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Mai, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Hello. Io, mai. Io, dou bula vinaka mai Suva. I Labasa ga qo qiri tu yani na baleta ga na duruqu kei na dibiqu. Emeni. Au kerea me dou masulaka na cava toka na batabata na bogi. Na mataka nikua e via vakila sara ga na tarasui toka na batabata ena vanua e leqa tiko i duruqu. Emeni. Au sa kerea na nomuni veimasulaki vata na tubu ni dra tale ga dou masulaka. Au vakavinavinaka na itavi vinaka dou sa qarava tiko na veisiga. Vinaka vakalevu sara. Vinaka. Tawaqase. Turaga, vinaka vakalevu noqu Kalou na Jisu, vinaka vakalevu. Dai Turaga na dibi oya Turaga Jisu, keitou sa masulaka vei kemuni Jiova na dibi, na duruna noqu Kalou, kei na batabata Turaga Jisu, na tubu ni dra. Tu saqati taucoko ena kaukauwa mana yaca i Jisu Turaga. Vinaka vakalevu Jiova ni qai na sotava. Veivakaukauwataki Turaga na duru ya noqu Kalou. Na sui beka Turaga, e davo beka vakaca Jiova. Se na lewe na noqu Kalou ena mataka saka ni siga nikua. Keitou sa masu Turaga ni ko na vakadabe donutaka Turaga. Me vaka ga ni nomuni a bulia kina noqu Kalou, na duru ya noqu Kalou. Kei na dibi na noqu Kalou. Ena mataka saka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Jiova, ni ko ni na cakacaka mana Turaga. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakabulai Turaga, na bula ni qase Turaga. Vakarokorokotaki saka tiko na yacamuni, Jisu na iVakabula. Amen. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Mai Nau, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Au kerekere ga ra ni Sa vakanadaku beka na wekada ya. Ni sa bula vinaka. Hello. Io. Mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Io. Mai. Ni bula vinaka, ni bula vinaka, qo ga e Labasa. Io, ni bula vinaka mai Labasa. Laukoso Labasa. Io, mai. Hello. Io, keitou sa rogoci kemuni tiko. Io, io, vinaka. Qo ga e Laukoso Labasa, au kerea wale ga na marama na watiqu. Emeni. Tauvimate ni suka. Sa dodonu me sele mai valenibula. Emeni. tamani keitou lai kerea me kakua ni sele, me keitou na sa mai qaravi koya ga i vale. Qo keitou dabe sara tu ga i vale. Emeni. Keitou sa dua bau tu ga ena draki ni neitou vakabauta na veimasulaki. Sa vakayacori tiko. Vinaka. Koya ga ya? Io, keitou sa kerea ga na nomuni veimasulaki mai vei koya. Vinaka. E Laukoso, Labasa. Io, dou dabe na vakabauta na mataka nikua. Nomudou vakabauta na cakacaka kina na Kalou, sega ni tou qaqa ni masu. Dou dabe na vakabauta ni koya na takoso. Jiova na Tamai keimami, au sa masulaka na qiri mai Laukoso mai Labasa. Turaga sa vakasukai mai valenibula, sa tukuni me kakua ni musu na yavana, me ratou mai qaravi koya ga. Jiova na noqu Kalou, kemuni kaya na iVola Tabu, Luke 1:37, na ka sa dredre vua na tamata sa rawarawa vua na Kalou. Kaya tale ga na iVola Tabu na Jeremaia 32:27, o au na Kalou ni veitabatamata kece ga. Dua beka li na ka e dredre vei au? Turaga, na nodratou vakabauti kemuni eratou qiri mai kina na mataka nikua. Turaga, au sa tusaqata na yalo ni tauvimate, na mate ni suka, na tubu ni dra, na veimate veiwekani kece ga na noqu Kalou. Tiki ni yago sa ca ni vakavinakataka na mataka nikua. Turaga, me ratou na vakadinadinataka, me ratou na qai tukuna yalotaka e dua na gauna na masu mai na Mai TV Overs mai Toorak mai Suva. Na yaco kina na bula mai Labasa ena Laukoso, Turaga. Sa masu na noqu Kalou na mataka nikua, tusaqati na cakacaka ni butobuto, vosa minimini, na vosa muri, vosa ni cudru, vosa ni kasi, na caka isausau. O Turaga, na yalo ca, yalo mai bulu, yalo mai eli, yalo ni veiqati, rusa laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, au sa vakatusa na bula, nona bula o Nau mai Labasa, sa vakatusa, sa ciqoma na bula na mataka nikua. Mo ni laveti, mo ni rokovi, vosa vinakataki. Jisu na iVakabula. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Hello. Mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Kerea saka tiko na noqu, na bose ni noqu kisi. Na caqu sa ko e Vosawai na qasenivuli vakacegu. A masulaki saka tiko ratou na itokani vakaitalatala. Io. Emeni. Mai na Labour Ministry vata kei na Naco Solicitor. E dodonu saka me vakayacori na bose ya na macawa oqo. Emeni. A vo saka tiko e rua na macawa, e rua na siga me oti na macawa oqo, se bera saka tiko na kena itikotiko me tara mai vei au. Baleta na bose sa koya. Emeni. Koya ga ya nomuni kerekere? Emeni. Tala ga se varu. Na nona kerekere tiko na, dua tiko na dispute nona kisi. Kerea tiko me masulaki na macawa rua sa dodonu me caka kina me rogoci na nona kisi. Se bera tiko ni rogoci. Kerea koya me masulaki. Turaga, keitou sa tacake na rogo ni yavamu. Jisu, vinaka. Turaga, qiri sara tiko mai na mataka nikua nona kisi, e donu sa rogoci ena rua ni macawa sa oti. Se bera ni rogoci na dispute baleta nona cakacaka. Ia Turaga, keitou vakabauta na Kalou keitou qarava, e caba kina na mata ni siga nikua, e liwa kina na mata ni cagi, baleta o kemuni vosa, e tu cake na wamalai, e rogo na didivara, emeni, na mataka ni siga vinaka nikua. Keitou vakabauta na noqu Kalou, na kisi e qiritaka mai o qase nikua, ni na cakacaka mana lomalagi ki na nona kisi. Vakabauta qase, vakabauta na mataka nikua, na Kalou e se bera vakadua ni bau veisau. Na ka e dredre vua na tamata, na ka e dredre vei iko vata kei keitou, e rawarawa vua na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Tiko na vakabauta, nomuni kisi qase, vakabauta tiko. Dua na gauna ga oqo na sa lako mai na qiri, me sa na rawa na ka o gadreva tiko ena siga vinaka nikua. O, vinaka vakalevu Tamaqu, vinaka vakalevu na veisotavi, nona gagadre na qase ena mataka ni siga vinaka nikua. Keitou masu, rokovi, laveti tiko ga kina yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Mai Nau, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Kerekere ga ra ni qai masulaki mada o neitou ta. Emeni. Bula ni mateni. Emeni. Sa sega ni sivi nona veimurimuri, levu nona gunu. Aleluya. Sa dau kataka me keirau sa veibiu, kerekere me keirau masulaki mada na neitou vuvale. Koya ga ya Nau? Io, kena levu ga ya. Vinaka, talatala qase. Turaga, vinaka vakalevu Jiova na gagadre ena mataka saka ni siga edaidai. E lako mai vei kemuni o Nau Turaga ni vakabauta Jiova na Kalou, ni o kemuni na Kalou ni na veivakacokotaki na loma ni matavuvale ena mataka saka ni siga edaidai. Turaga, na bula ni dau mateni Tamaqu, nodratou na bula nodratou ta Turaga, keitou tusaqata ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, na lakolako beka vakaveitalia Turaga, na bula ni lasa vakavuravura Jiova. Turaga, ni vakadralukataka Turaga, ni sogota na katuba Turaga, ni lasa vakavuravura Turaga, na noqu Kalou, ki na nona bula noqu Kalou. Ena mataka saka ni siga edaidai Jiova noqu Kalou, sogota laivi Turaga na vakailala Tamaqu, vakadralukataka Turaga. Ena mataka saka ni siga Turaga, ni biuti nodratou ta Turaga ki na bula Jiova Turaga, me yaga nomuni cakacaka Jiova. Na vosa ni Kalou Turaga me na rogoca Turaga, se na saqata cava ga Turaga ni takosovi koya kina Jiova Turaga, me veisau na bula Turaga, me na yaga nomuni cakacaka Turaga, me na vakayagataki me dua nomuni sua iqaqa ni cakacaka Turaga. Na bula ni qase na noqu Kalou, ena mataka saka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu Jiova, ni solia na veilomani vou, ni solia na veidomoni vou, na veivinakati vou Turaga, ni vakataucokotaka na noqu Kalou na bula ni matavuvale Turaga, ena mataka saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova, ni o kemuni Jiova na Kalou ni restore, the God of restoration Turaga, ena mataka saka ni siga edaidai. Restore-taka na veilomani, restore-taka na cakacaka vata, restore-taka na veivinakati vou noqu Kalou, ena mataka saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova, ni Kalou saka ni nomu matavuvale Turaga, ena mataka saka ni siga. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakacokotaki, vinaka vakalevu na bula veisau, na bula ni ta Turaga. Vosa vinakataki, vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Ni sa bula vinaka. Emeni, ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Kemuni sa rogoci keitou tiko, nomuni kerekere ni veimasulaki. Emeni. Kila sa vakanadaku beka na. Ni bula vinaka. Bula vinaka talatala. Mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Dua ga na kerekere. Keirau sa yaco tu mai dua na vatagedegede ni bula, keirau sa qase sara. Emeni. Mai Ratu. Mai, kerea mai nomuni kerekere, ni vakavosa tiko mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Ia, e dua na leqa e tiko, e mosi ruarua tiko na duri keirau. Emeni. Keirau a veiwatini, keirau kerekere tiko yani ki vei kemuni ke rawa ni keirau masulaki mada na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu talatala. Vinaka. Koya ga ya. Jiova na Tamai keimami, au sa masulaka na qiri lako mai nikua, rau veiwatini. Dina na Kalou ni sa kala sobu tiko na draki ni bula vakayago. Ia Turaga, kemuni sega ni vakadua ni veisau na nomuni veivakarautaki. Sa masulaka na mosi ni duru, na momosi ni yago. Turaga, au sa masulaka na stage ni bula rau tiko kina. Turaga, ni qai veivakarautaki, ni qai veisotavi. Cakacaka mana veisereki na mataka nikua. Turaga, au sa vosa ki na viciko, na sui, na lewe, na ua, na dra, cakacaka me vaka na inaki ni nona buli iko na Kalou. Dina ga na Kalou ni sa kala tiko na draki ni bula. Turaga, ni qai cakacaka mana me vaka na nodrau vakabauta, vaka na nodrau nanuma, me rau qiri mai vei kemuni Turaga, rau sa kauta donu mai nodrau leqa na mataka nikua. Jiova Jaire, na Kalou dau veivakarautaki, Kalou dau cakacaka mana. Kaya na qase o Aisea na Aisea 59:1 kei na 2. Sega ni lekaleka na ligamuni mo ni dau ina veivakabulai, se didivara na daligamuni mo ni dau rogoca na qaqa ni masu. Turaga, na qiri na mataka nikua, ni qai cakacaka mana, ni qai veisotavi, veivakarautaki. Me yaco na bula, Turaga, me rau na qai tukuni yalotaka ka lelevu, na ka vinaka kemuni vakayacora ki na nodrau bula. Mo ni laveti, mo ni rokovi, ni vosa vinakataki. Jisu na iVakabula. Me vaka ga ni sa mai toboki keda ko so gauna ena mataka nikua, sa vakavinavinakataki tiko na nomuni solia tiko na nomuni gauna, nomuni sema tiko mai na mataka nikua. Vinaka vakalevu na qiri mai, vinaka vakalevu na text mai. Ni sa bula vinaka. Io, mai. Emeni. Emeni, praise the Lord, ni bula vinaka. Hello. Io, mai nomuni kerekere. Ni bula vinaka talatala. Ni bula, ni bula vinaka. Hello. Io, keitou sa rogoci kemuni tiko, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Emeni. Ni sa rogoci keitou tiko? Io, sa rogoci. Io, ni vosa mai, ni kua ni sarasara vakarorogo tiko na TV nau. Ni vosa mai nomuni kerekere. Tiko na noqu kerekere. Mai. Au kerea tiko na lumequ gone yalewa me dua na nona cakacaka. Io, tukuna tiko vei koya oqo me qiri yani se text yani. Vaka o koya e vakawelewele voli ga. Koya ga ya nau? Io, au kerea me masulaki mada me tarai na yalona, sa levu na gauna e vakawelewele tu ga me baleta na nona talevoni. Au kerea me masulaka na me tarai na yalona, me vakauta levu na gagadre ni talevoni kei na nona cakacaka. Koya ga talatala, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka, talatala Qasivaru. Turaga, keitou tacake na ruku ni yavamuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nau e qiri mai, nona lomaleqataka nona isolisoli, nona luvena gone yalewa. Baleta ka nomuni vosa, le rua, le tolu e cavuta na yacamuni, o kemuni sa tiko na kedratou maliwa. Spiritually, io, o ni sa tiko vata kei keitou na luvemuni, keitou masumasu tiko na mataka nikua. Tamaqu, ni sotava na gagadre nei nau, o na gone yalewa, ni sotava na mata ni yalona sara ga e loma, Turaga, me kila ni bula tiko na Kalou, bula ni Kalou ni matavuvale, me na veisau nona bula, me veisau, me kila na dina, baleta me rawa ni vaqarai nona cakacaka, kune na cakacaka, Turaga, me bula kina na matavuvale, vakabibi me bula o lomalagi ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu tu na bula nei nau, vinaka vakalevu ni vakabauta, sega ni qiri mo gone yalewa, qiri sara ga mai, Turaga, nona kauaitaka na nona isolisoli ena mataka ni siga vinaka nikua. Nau, vinaka vakalevu na faith, pleases God. Na nomu vakabauta na Kalou oqo, e marautaka na Kalou ena mataka nikua. Keitou sa masu na noqu Kalou, na Luve ni Kalou ena mataka nikua. Me na sotavi na Kalou na gagadre nei Nau, me na cakacaka gone yalewa, me ratou veilomani tale, me kau laivi na veidredre ni bula ni matavuvale, ena mataka ni siga talei vinaka nikua. Tamaqu, keitou sa claim-taka na ilumu vakalou, na ilumu vakalomalagi, loma ni matavuvale i Nau, na matavuvale ni gone yalewa, ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu, me na laveti tiko ga kina na yacamuni, rokovi, vosa vinakataki na yacamuni, na neitou Kalou, Jisu na iVakabula. Na vakavinavinaka levu na mataka nikua ni sa mai toboki keda koso gauna, vinaka vakalevu na sema mai, vinaka vakalevu na text mai, vinaka vakalevu na qiri mai. Vakavinavinaka tale ga na volitaki na Mai TV, Stanley Misisa na director, vaka kina na CEO Mrs Rachel Vulaono. Qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Vinaka vakalevu na sema mai na mataka nikua. Rawa ni vaqo na veiqaravi, ni sa mai na kena masulaki tiko na kerekere, masulaki tiko na nomuni gagadre na mataka nikua. Sa neitou masu ni na veisotavi, cakacaka mana na Kalou na mataka nikua. Ni kalougata, ni qaqa tiko. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.